Oh, puthot neli vangthulo, amehet bang asapso problem do chet. Lalo. Sertalin Killingpi, nang kopilo ne pen kachechini kedo, nang nephan comment reply do, nang ex lo bo pu-an ke nang kipudun ke, hadak. Ha? Nephan konane nang ne pen kachebohong dolo ma, mantong kachelang un-e dolo ma nephan. La-an nang nephan apu ke. Nang post lo, post lo, to chok kangnek han mi phan chotlo de. Kachingnek phan chotlo. Nang ingnek non choklo. Nemethang mistake lo. Nemethang ke mistake along, nemethang che adai che-enlo. Tangte nang comment reply dun pen anut anut phan, anut anut along nang lason pini do nang ne mati. Ha? Kopilo nang ne pen kachechini nang la-an ke? Jo, ne laso arloso ke lason, laso arloso ke lapu. Lason helo ma kachipu nangji. Ne thekthedetlo, ne chininedetlo, nephan nangbojai non, nephan nangpu non, nephan nangpakeng non, laso ke thekthelo. Chepatherak nangnelo. Ne therak re halaso apot abang ke ne. Just ne non nanghan nangkipu-i abang ke. Comment along ne meme henono ne kachetheklong. Nang ne pen friend ave, ne pen friend ave pusitame, nephan nangputhai abang do mati. Anut kaprek nang ketheklong mati, ne ta, ne friend do mati, ne friend atum nangputhailo ne ha. Lasi labang klem nangne. Screen recording ne sob chetheklong laplo ladak. Laso arloso ke lason. Facebook along laphan lang-o ladak check non. Non mat lang sirarak non pu-an hon nephan nangkipu. La-an lo ma nang nephan. Kali ardepji pu aphan ke kali he. Ardep de. Sitame ne la-an klem nangne pusi ne alangphan kipu. Nemethang adai che-enlo mati ne thekthelo. Ne laso arni pen ana ne dojoilo. Pilo la-an cholo ma nang kam ke Sertalin nang ke. Bang komane chokchedetlo, komane mistake detlo pute nang laso apot share dunpo, laso apot nang comment kalili kalanglang nangpidunpo, mane mane aphan nangthanpo, lahenlo ma nang nang kam. Kaprek akam avedetlo nang. Asuk Terang. Kali achu alam hala, neliphan alam po, neli video pot. Mane asapso neli hala kengsang alam keningje abang chokchechet. Laso alam apotsi non abang ke neli kachethan thulo. Nang an amonit atum mane kangnek choi, kangnek hanmi keselam laso video abang alang post det. Sertalin Killingpi pu abang. Alang konatlo kedo Sertalin Killingpi, ne chinine. Alang pen ne chetongte pinlang, sitame jo lason alang ke. Nephan chinipik ason, alang comment ke reply dun. Lasonlo lake, lapulo lake. Haladak lason langlote theklongpo, hala Men Teron Milikpi he, pu-an an jo, nephan chinipik an lasonlo alang ke, bangphan kethandun, kaprek atum aphan kethandun. Lalo, alam abang ke. Kengsang alam, he, keningje abang chokchedetlo halaso arni, sitame neli ta mistake detlo. Kopi aporlo ne monit atum ke ka-mistake ji chipu thekthe, kelet ji chipu thekthe. Sitame halaso arni abang ke neli ta let dundetlo, keningje dun. Labangso kelet apotsi non ke angton hur chodut neliphan video YouTube along le neli channel along le ne video upload sita labangso achin, bangso video along comment dovekji, isko porhi ase. Photo le ne cha-upload ta laso a-comment dovekji. Arloso Hejan, Arloso hejan lo, lapen Karbi hejan lo mati di. Kethekthe adim along ke kachingnek choi kali si kachipakeng dunsi kenangpo. Lason pulote komane ta ke mistake dolo, komane ta ke chokche dolo. Ante hala along ili ingnek dun choi rong pulote alang kopilo aning ke. Aning down rongpo. Orta alang kethekji aphan bor-i thekthelo lake. Ante alangphan ta lasonsi pupo. Alang ta mistake doji. Konane mistake along ili ingnek dun choi rong pudun to rong pute alang kopilo ante, orta alang thek unji phe, thek un-e lake. Chini un-elo. Aning down po. Non abang ke ne ta chichinilo, ne methang ladak ke mistake detlo pu ne chichini lorlo, ne methang ne ning oi-e. La-an memes kaselam along ne chetheklong, bang kangnek choi, la-an la-an puta ne methang hedi, thangta ne ning mathathe ne ke. Chok ne methang thekthe pulo, ne methang chokche pulo, ne methang mistake pulo, lasi ne ke chematha. Lasi, laso adim along ke kachingnek choi pen paprai ra, orta alangtum thekthelo pulote haladak ke pine do nangpo. Alangphan bor-i do nangpo. Laso adim along chokchelang. Bor-i pon tha pusi nangtum pu do nangpo. Jo nangsi ketheklo dei Sertalin. Nangsi ketheklo pulo tangte, kethek ser abang ma nang kabujidet abang pulote, nang social media along ke-upload pen nang monit aphan kachingnek choiji abang no ma nang, ha? Kachingnek choiji abang lo. Nang jongsi kebuji-o abang. Dei, kethek-o abang lo, nang non iphan ingnek choilo. Lake, jo, inut actress ta lason, kethekthe. Kethek kachekrong. Jo, nephan comment nang ke-post along do dei. Nang ke-post along do. Nephan message nangpilo laso monit. Koson ne amonit amen ta ladak dolo. Laso amonit amen sungselo. Laso amonit ta nephan pulo. Ba, la-an kethekthe ta nephan message anta reply dorde. Ha, ne message ta ignore se. Kopilo ne bang ko-an message aphan ne reply po ke? Matha tha. Bang ko-an ma aphan ne message reply po ke? Lalo dei, Sertalin. Ako nang ladak ta nang kali le lang lang laso amonit aphan ta thanlo. Nang jongsi bujidet abang pulote laso adim along, oh, laso arloso ladak mistake detlo. Mistake detlo poi, alangphan kepatherak dun ke ne henolo. Patherak dunde pen ne alangphan, lagile nephan inbox along nangpunon nephan. Nang upload ting ai nangne ke. Jo nang video theklonglo. Nang video along nang mistake detlo. Lasi, laso adim along nang non next time ke nang chepakeng pon. Nephan nangpu me. Ne che-accept ji nangphan thangta ning oi. Sita non kali mati nang. Bang chinine pin amonit, theklongle pin amonit aphan ta nang patheklonglo, pachinilo. Oh, laso kepachini along ta ulta nangne klemkle aklam, ne chinine akam ta nang nephan nangpachinidetlo, nangpaklemdetlo. Nang hala komane amonit aphan ta nang, lake nang ex bop ana nangpu. Pilo nang proof do ma nang nelong laso amonit aphan ex pu ke? Ha? Hello la, hello. Laso bostu hedi, mane actress lo dei. Actress lo pulote nang kengsang alam thekvek nangji. La kali mati dei. Tangte nang Bollywood actor, Bollywood actress atum aphan nang, halatum aphan lang amo. Halatum hadak kevang pen, an ma latum haladak kedam pen, halatum kengsang alas, Assamese alam nang ningjedunji ma, ningjeje halatum. Sita non ladak Karbi Anglong along alangtum vanglo, netum aphan Assamese alamsi ningjevek nangji, netum aphan nangpulo. Thekthedet sitame. Thekthedet sitame ningje nang pulo, netum thekthedet sita ningjedunlo, man netum telo, halatum aphan pulamdetlo, ne talo. Ne methang thekthedet sita ne bor-idunlo. Te laso kebor-i along pi apotlo nang ingnekdun choi rong ke. Lason pute ladak Karbi Anglong vangset ke netum Karbi alam pensi chiningjedunvek nangji. Karbi alam pensi thanvek nangji, alangtum ta pini nangji. Lasi kadokave la memes kaselam atum aphan sitame, choklo, lapuson kachingnek choi abang avedet ra kethekji aphan ma angsong karludunji aphan non nephan pupelo, komane amonit aphan sitame, komane animsopi, komane ariso aphan pusitame, ekorte ma ingjir chekam pen kachinghon pen, cherapdun nangpo, chetodun nangpo. Kachingnek choi abang pado nangnelo. Komane thekthedet pulote laso kethekthe along bor-idunnon. Patherakdun nangnelo. Oh, main topic ke lalo. Main topic ke hala kedamtang alam mo pen neli ningjeponlo mati di. Laso along means kaselam hedi arjanso. Laso arjanso along neli mane mistake det, laso ke mistake along alanglitum bengpet si arjanso selamlo. Laso kaselam along abang ke orta hala Sertalin Killingpi abang ke video post lo, FB along. Post lo, labangso kepost ta post chot kali. Kepost chot kali, comment kepidun atum aphan an along ta alang meme henono ason ke reply dun. Jo amuk actress ke lason, amuk actress ke lapu. La-an kethekthe ta actress man hai ma. Jo lasonlo. Ne methang ne actress pu chipupe mati. Video isi hini klem pen ne actress pu chipupe. Tangte alangphan ta lo ke. Alang ta video isi hini klemlo. Te hala aphan actress pupo mati. Pilo actress pupo ma hala aphan. Pupe mati. Lasi laso alam pen ke hedi comment abang mesensen lagile chipidunnon. Thekthedetlo te thekthedetlo. Nang lake nang ex bo, hala ke lason bo, lahai nang pini do nangnelo. Juno pikpik an an ra dodo. Laso arloso ke reply dun. Ne alang pen kachebohong pu ta avelo, kachingchek, kachelang un-e ta ave, thang ta ave. Halo. Ne methang che-accept lo de, kadokave aphan ta pachinilo, hadak ke ne kengsang alam keningjedun, chokdunde chet. Chokdundedetlo. Laso kechokche along ne methang che-accept lo, nang nekchoi tame, nang putot tame, sitame ne non min kepudam hala Sertalin aphansi kepudam. Sertalin Killingpi abang ke post lo, post lo, laso kepost along alang comment meme henono reply dun re, laso apotsi ne pini live kevang lapen nanglitum aphan ta nangchethan. Inutvet amonit kali mati hala dak ke. Bang ko-an amonit aphansi alang kethandun. Lasi nang Sertalin nang ta Karbi lo, ne ta Karbi lo. Lasi nephan ta nang ta nang korte lo pu nang chemathanon. Ako nangphan sitame ne ta ne korte si nang chemathalo. Lasi laso bostu abang ingtonnon. Mane reply dun pen nang mesen reply dunnon. Choklo. Hello, madu ta mistake no mati. Kali, hello, lasi pulo ne memes kaselam atum aphan ne pupe mati di. Hatum abang pulo to chok ne kechokche adim along an ingthanpet, ingthanpet lo, choklo alangtum selam-ilo mati di. Latum ke akam lo, lahai henlo. Madu song tame lahai ke mistake, lahai kechokche, lahai langdun pensi latum ke akam lo lahai selampo. Sitame laso keselam lo, ne ke kijuno le keningje kali, just ne mistake det, ne chok, mane laso apot chokchedet. Lalo, akeheno alam ke kali mati sita. Laso adim along alang post det pen lason comment reply dun nangne pu alam si ne ke alangphan kepu kepachini. Oh, chinine det tahai ji. Viral det lo, a video abang ke. Yes, Sertalin Killingpi lo. Ke viral puta akeheno a video ke kali. Nanglitum an theklongpo, penang an amonit atum ke chinilo labangso video. Nangpaklangpo. Non het jong ta neli paklanglo. Lalo. Maheta neli paklang alo labangso a video, screen recording hai pota. Lasi neli kejutsi alam keningje ke lalo. Ilitum Karbi Anglong along kedo-an sob atum an sitame non kevangjilang arni tame, komane kechokche dokok, komane kethekthe dokok pusitame, labangso kechokche along, labangso kethekthe along, kangnekdun choi avedet pen, kipudun tot avedet pen, kachinghondun pen mane nangli korte lo, nangli ingjir lo, lason chematha pen cherapdun non, chetodun non, lapen sitame neliphan sitame nanglitum akanghon lapen rat akanghon pen hirjume nangpidun bom non, neli sitame ili Karbi aphan un-an ke cherap chetodunpo neli methang pusitame. Lalo. Kardom kadokave aphanta.